le, a masa pen in ah bangbang hi ta se leh Pasian in ah ei teng i kimuhkhop theih nadingin ah hih dan in ah, bangci dia pilna siamnate zang in ah i omna mun kibang kei ta mah ta se leh a kimukhawm dimdiam thei ding. Tua ciangin ah hih i kikhopkhop theihna mate Pasian biakna i luinate kizom kik thei ahih manin ah tua hong kizomsak kik thei Pasian, hong zomsak kik Pasian min phat masa ing. Tua ciangin ah ei hih hong pai lawm le gual mimal kim khat ciat, ei ZCF mimal kim khat ciat zong Topa in ah i nasepnate ahi zongin ah i nuntakna khempeuhte le i kalsuanna khempeuhte ah hong ompih lai hen cin zong thupha kipaih kik hang. In, tuni in ah ka thugen nop in ah ahih leh, nung sawn in ah ka gen ban ahi, Jesu in keimah in a cih seven I am sungah a nihna, keimah in khuavak ka hi a cih khuavak Pasian ahihna, amah khuavak Pasian ahihna. John a lian 8 a neu 12na hi in cin, tua sung panin ah ahi zongin ah John a lian 8 a neu 12 panin ah 20 ciang hong simsuk, hong sim masa ning. John a lian 8 a neu 12. Tua khit ciangin Jesu in mihonte kiangah a thu genna khatah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Pharisee mite in, nang le nang a kigen tawm na hih manin na thugente a manin kisang thei lo hi, a cih uh ciangin, Jesu in, kei le kei a kigen tawm ka hih hangin ka thugente a man mah hi vive hi. Bang hang hiam cih leh koi panin hong pai-in koi lai-ah pai ding cih ka kithei a, note in kei ka hong paikhiatna le ka pai nading a thei lo na hi zaw uh hi. Tua a thei lopi-in kei na hong mawhsak uh hi. Ahi zongin ken kuamah ka mawhsak kei hi. Mi mawhsakin thu a khen hi ta mah leng zong, a thukhen pen kei bek hi loin kei hong sawlpa Pasian le keimah in a khen khawm ka hih manun ka thukhennate man taktak ahi hi. Na thukham sung uh ah zong thu khat peuhpeuh ah mi nih in a man teci pangin a gen leh a genna uh thuman hi ci-in na kigelh ahih bangin keima ading teci ka pang a, kei hong sawlpa Pasian in zong keima ading teci a pang hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, na Pa koi-ah om a hiam, ci-in a dot uh ciangin Jesu in, kei ka hi a, ka Pa ahi zongin na hong thei kei uh hi. Kei hong thei hi le uh cin ka Pa zong na thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. Jesu in hih thute pen sumpi khiatna kuang a kikoihna biakinn dei sungah a gen hi a, ahi zongin ama hun tung nai lo ahih manin kuamah in amah man lo hi. I simkhiat Pasian kammal i tanciat adingin ah mimal kim khat ciat thupha Pasian in a thakin ah hong guan beh ta hen. Tuni-in ah hih kammal tawh i lungsim ngaihsutna sungah ei ZCF mimal kim khat ciat ahi zongin ah keimah mah in ah zong ka lungsim sungah le ka nuntakna sungah a kisam ding le ka kisap khat zong ahi ding ci-in ah zong a masa in ah kitheisak masa nuam hang. Jesu in ah hih lai mun sungah khuavak keimah in, kei pen leitung khuavak ka hi hi ci hi. John a lian 8 a neu 12na sungah i main text ding pen tua hi a, kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi ci hi. Tua pai nih tegel sung panin ah i Pasian in ah hong hopih ding hi ci-in ah zong lametna ka nei hi. Hih kammal Jesu in ah a gen hih kammal a gen ma deuh in ah a lian 8na sungah i et ciangin ah bang hiam cih leh hih nu le pa mawhna tawh a bawl numei khat tua a tungah simto hi lehang a lian 8 a neu 11na sungah aman numei in, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, ken zong nang tungah thu kong khen kei hi, ciah inla mawhna bawl nawn kei in, a ci hi, ci hi. Tua a khup khit ciangin ah tua i gen pen, tua khit ciangin ah Jesu in mihonte kiangah kei pen leitung khuavak ka hi a, kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, ci hi. Tua a genna a lian 8 a neu 12na sung hi ding a, Pasian Jesu in ah khuavak cih kammal a gen ciangin ah hih i nuntakna sungah khuavak, amah mah khuavak ahihna, a lian 8 a neu 20na sungah i et ciangin ah hih a genna pen biakinn, a lian 8 a neu 20na lamah en suk hi leng biakinn dei sungah ci hi. Kei in khuavak ka hi hi a cihna pen biakinn dei sungah hi a, tua biakinn amau nidang lai-in ah en, Lai Siangtho lui lam i et ciangin ah amau hih biakbuk ah na nei masa in ah tua khit ciangin ah a hunte hong paito khit ciangin ah biakinn in ah kilamin, tua sungah pen biakinn cih pen khuamial mengmang cih bang om lo ding a, a tang den ding a, meivakte kivak den hi napi in, tua sung mah napi ah, tua tengah hih lai mun sungah, bangci dia Jesu in ah a genna sungah, sumpi khiatna kuang kikoihna biakinn dei sungah a gen ci tektek se hi. Biakinn mun pen khuavak tawh kidim, khuavak tawh mihing a gen mite in ah a tel theih nadingin ah tua biakinn mun mahmah panin ah zong khuavak tatsat lo in ah kitangsak hi in ah, tua a gen sungah kei in ah khuavak ka hi hi ci hi. Tua khuavak, kei khuavak ka hihna, amah khuavak ahihna pen bang hangin ah aman khuavak tawh gente hiam ci-in ah i et ciangin ah, Lai Siangtho lui lam i et ciangin ah Israel mite zong pen amau Egypt gam panin ah Canaan gam zuanin ah a pai uh ciangin ah Pasian in ah, sun in ah mei mate, zan in ah mei tawh aman lam na lakin ah tua amau i Jews mite uh i a khangkhang ah a gen suksuk ahih ciangin ah Jesu hun sungah, Jesu hun a tun ciangin ah Jews mite, a mite mahmah zong tua ngaihsutna nei ding ahih ciangin amah khuavak hi leh tua khuavak i lamlahna bangin ah gamta in ah nungta leu cih aman a deihna hi dingin ah, hih kammal gen hi ding hi ci-in ah kei bang ka na sanna zong ahi hi. Tua zah khat mah bangin ah ei thu um mite zong, ei ZCF mimal kim khat ciat, Jesu Khazih gumpa le honpa in ah a sang khin mimal kim khat ciat in, ei Jesu in khuavak ahihna sungah kei pen leitung khuavak ka hi a, kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding hi ci hi. Hih khuavak nuntakna pen koi bangin ah, tua khuavak nuntakna pen koi bangin ah khuavak nuntakna, koite pen khuavak nuntakna kici hiam cih pen eima i nuntakna sungah i kingaihsut ding le, i phawk, i kisit sansan ding tua, i kisit beh tohtoh ding mate, i kisit niloh ding, i nisim in ah khuavak nuntakna a cih pen kei a dingin ah khuavak nuntakna in, Jesu in khuavak nuntakna a cih kei a dingin ah bang hiam cih i ngaihsut ding tua zong hong gen nuam ka hi hi. En Jesu nei khin khuavak, leitung khuavak Jesu nei khin i ciangin ah ama nungzuite in ah khuavak nuntakna i neih theih nadingin ah hih ama i kammal a kigelhna Pasian kammal tawh en i nuntakna pen i kipuah ding, i kizun ding pen tua pen kei i hong gen theih ahi hi. Tua dingin ah zong Pasian in hih a kammal ei a dingin ah bu 60 le bu guk hong pia in, tua tawh kituakin ah i nuntaknate pen khuavak nuntakna i neih theih nading tua pen ei a dingin ah i kisap ahi hi cih zong tuni-in ah hong gen nuam ka hi hi. Mihing i ciangin ah i nuntakna, i nisim nuntakna pen tangtakin a pai zenzen ding cih pen amah khan Pasian in zong ei hong pia lo hi. Kiam zel nading, kiam hun zong om ding, khan zelna hun zong om ding hi a. Tua nuntakna sungah khuavak nuntakna in ah i nuntak theih nadingin ah, i dah hun ciang ahi zongin ah, i haksat hun ciang ahi zongin ah, i nop hun ciang ahi zongin ah, i thuak zia, i kalsuan zia, i pai zia, i lampi pai zia a man theih nadingin ah, hih Pasian kammal pen ei adingin ah khuavak nuntakna hong lak ding le hong hilh dingin ah i neih tawntung ding cih pen hong hanthawn nuam ka hi hi. Tulaitak pen i theihsa mah bangin ah bangci dia i kim i pam ah bangci dia a ngei bang nawn lo mate, a ngei bang nawn lo. Kum kipat cil lam bel biakinn sungah kikhawm thei, la sa ziahziah thei, kimukhawm liailiai thei, an khawng zong nekhawm liailiai thei, ciammuih khawng zong bawlkhawm ciak thei. I ut leh coffee sai ah tu in ah, coffee sai ah i ut dandan ah kiciak thei mate. Ahi zongin ah hun hong paito in ah biakinn ah kikhawm thei lo. Tua khit ciangin ah a tawlkhat sung innpi ah kikhawm thei. Tua khit ciangin ah a hun a ci ni khat hong kihei leuleu in ah kikhop thei innpi ah zong a lem theih loh nading thu le la hong om in i kim i pam in ah tua bangin ah hong zap khak ciangin ah i mihing i ciangin ah pen i ngaihsutna a dang tawh, nidang tawh kibang nawn lo ahih manin ah hih in zong pen i lungsim i ngaihsutna pen i theih loh kal khat in ah pen hong bangci dia a hoih lo lamah hong sawnsawn le kilawmsa hi. Tua bangin ah i kim i pam in ah natna satna ten ahi zongin ah thu hoih lo la hoih lo ten ah hong nilnil, hong hu zapzap hi mah ta se leh ei thu um mite na hi leh hih i kim i pam i thuzapna, bangci dia huzapnate ah i nuntakna sungah i sunga om Jesu Khazih i hong piak khuavak, amah khuavak pen en tua i khuavak pen i sung panin ah i om omna panin ah i nuntaksak a, khuavak nuntakna tawh ei i om omna panin ah i nuntak kei mawk leh leitung mawk pen i ngaihsutnate zong kikhelkhel ding, tua haksatna, gentheihna le a tuamtuam hong huzap tuamtuam ten ah i nuntakna pen hong hei kawikawi, lampialsak kawikawi kha thei ding ahih manin ah tua pen kideihsak lo i hih manin ah kei mahmah zong Pasian in ah hong deihsak lo ahih manin ah tua ciangin ah zong ei ZCF mimal kim khat ciat zong hih khuavak nuntakna lampi ah tangtaka Pasian in ah lam tawp dong a tai dingin ah hong deih ahih manin ah tuni in ah hih kammal, Jesu kammal tu-in ah a kihanthawn le a kigen nuam i hi. Hih i gen ciangin ah i nuntakna sungah tu laitak bang ahih leh, tu kum sung bang ahih leh, bangci dia thusia lasia zong tam deuhdeuh maw, maw taw, in sihna zong tam maw, maw te, hih sia ngai in ah a pu in nusia a cih ciangin ah ka vakna khat panin ah ama kiangah delhsuak in ah amah tawh kimu in ah kiho maw te, kiho in ah bangci dia ama a inn lamah a thi ni maw ta, en i genkhiat ngam loh maw ta, aman mi lakah hong gen, a genkhiat ngam loh, a genkhiat theih loh pen bangci dia i zak ciangin ah amah bek hi lo, ei mimal kim khat ciat zong i pu it i ngaihte in ah hong nusiat ahi kei zongin ah a tuam dang khat tawh zong huzap tuamtuam khat pen i nuntakna sungah ki-om thei ding a, tuate sungah ei Pasian Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah a sang le ama nungzuite in ah i nuntakna sungah Pasian kammal mah tawh, Pasian thu mah tawh i lungsim, i ngaihsutnate pen i siansuah a, i sawp a, i nuntaknate pen i kithaksuahsak kei leh ei i nuntak zia pen kikhelkhel ahih manin ah tuate sungah i nuntakna sungah khuavak nuntakna panin ah i pial theihtheih nading lampi tak, nam tampi tak om kha ding ahih manin ah tua panin ah i pial khak loh nadingin ah Pasian kammal tawh i nuntaknate kipuah phapha in, kizun phapha in, i nisim nuntaknate tua kammal mah tawh kisawp siangsak in, i sunga om Jesu Khazih khuavak pen vaksakin i nuntakna sungah ei mahmah zong khuavak nuntakna tua bangin ah nisimin ah i nuntak ding cih pen a kigen sawn le a kihanthawn nuam i hi. Lai Siangtho lui lam i et ciangin ah i theihtheihsa hi. Pasian kammal Late 115 sungah en hi lehang Pasian kammal in ah eite a dingin ah lam hong hilh ding ahi ci-in ah i sim ngei ahi hi. Tuate pen i nuntakna sungah tu-in ah i zat a, i nuntakna sungah i zatkhiat kei mawk leh ei a dingin ah hihte pen i nuntakna sungah i zat hun ding hi ta ahih manin ah tua sungah i nuntakna sungah i zat ding zong tua zong a kihanthawn nuam i hi. Jesu in ah keiman khuavak ka hi a cih ciangin ah Israel mite, Jews mite in ah amau a pu a pate un ah Pasian in ah Egypt gam pan saltanna panin ah a paikhiatpih ciangin ah amau a dingin ah sun in ah mei tawh mate lampi na lah in a lah tantan a khawl le khawl, tua ciangin ah a pai le pai in ah tua tawh kalsuan in ah om un ah tua kalsuan kum 40 a lai, i Lai Siangtho i sim ciangin ah kum 40 pen a puan uh zong sia lo, a khedap uh zong bangmah ci lo cih pen i ngaihsut ciangin ah Pasian cihcih a kalsuan uh ahih cianga, Pasian cihcih a nungta uh ahih cianga, tua Pasian kammal tawh kituak a amau pai o a cih, a pai o a cih ciangin ah pai in ah khawl un giak un a cih ciangin ah a khawl ding ah tua bangin ah Pasian cih bangin ah pai toto ahih manin ah kum 40 pen bangmah amau i puan sa pen keek in sia in lui cih bang pen Lai Siangtho sungah kiciamteh kha lo ahih manin ah tua pen ei i nuntakna zong ei zong pen a bangci dih a i nuntakna sungah Jesu Khazih gumpa i hon le honpa in ah i san khit ciangin ah ei zong Israel mite mah bangin ah manawh khat ta a nei i hih manin ah i manawhna lampi ah lam i pial khak loh nadingin ah i manawhna lampi ah citaktakin ah i matut theih nadingin ah hih Pasian kammal mah tawh i kiheisak a, Pasian kammal mah in ah i nuntakna pen khuavak lampi i kalsuan zia ding, i gamtat zia dan ding pen hong hilh dingin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho pen i zat hamtang ding, i kisin hamtang ding cih pen mimal kim khat ciat tha hong pia nuam ka hi hi. Tua bangin ah a gamta hi lehang, tua bangin ah a nungta hi lehang, Pasian kammal tawh kituakin ah nungta in ah i nuntakna sungah kalsuan hi lehang, ei a dingin ah Pasian in ah thupha hong pia ding a, i matutna, i matut zawh nading, i matut theih nadingin ah Pasian in ah lampi tampi tak hong hilh ding ahih manin ah tua sungah mimal kim khat ciat in i nuntakna sungah haksatna tuamtuam, lauhuaina tuamtuam le huzap tuamtuamte in ah hong huhzap hangin ah ei tuate sungah om dingtangin Pasian kammal tawh tua tawh tangtakin ah pai-in Pasian i hong cihna i mazuat nading lampi ah i pai toto ding zong tuni-in ah ei ZCF mimal kim khat ciat in ah a kitangsam le mimal kim khat ciat nuntakna sungah zong a kisam mahmah khat hi ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. I nuntakna sungah tua bangin ah Pasian kammal tawh i nuntakna sungah Pasian kammal i hopihna, Pasian kammal i lamlahna om lo hileh i nuntakna pen man nei lo ding hi. Pasian kammal tawh kalsuan kha lo, Pasian i deihna tawh kituakin a nungta kha lo, tuhun lai santak bang khuahunte pen ahih leh i nuntaknate, i lungsim mahmah zong nopna daihna hong pia thei ding, i dah hunin ah hong hehnem thei ding, tua ciangin ah i khasiat hunin ah i khasiatnate hong puakpih thei ding pen mi hi lo zaw in ah Pasian mah, Pasian kammal mah hi masa phot ding ahih manin ah, mihing ding ci hi leng omkhawm thei lo, ki-omkhawm liailiai thei lo, kipuakhawm liailiai thei lo, i dahnate nangawn zong, i khasiatnate na zong, i muisiatnate nangawn zong i vekpi in ah omkhawm in ah kipuakpih khawm thei ngeingai cih bang nidang danin ah om thei lo ahih manin ah, mimal i nuntakna sungah hih pen ei i nuntakna sungah i puakvan gikte, i lampi ah i pai nading lampite le i dahna i kahnate hi zongin ah i thuakna khempeuh, a kibang lo i thuakna khempeuhte hong puakpih thei ding, hong telpih thei ding pen Pasian bek hi a, tua Pasian kiang, Pasian in ah koi bangin ah tuate hong puakpih ding hiam cih leh, ama kammal tungtawn panin ah aman hong hopih in, tua ciangin ah i vante, i kalsuannate, i vanpuak, i hakkolte hong zansak tuam ding a, i vanpuak dan pen hong nuamsak tuam ding hi ci-in ah tua tuni-in ah a kigen nuam i hi. Tua pen khuavak nuntakna, i nuntakna hi ding a, tua bangin ah i nuntak nai kei a, i nuntakna i khawlkhak leh zong i nuntakna i kalsuan ding, i din khawl loh ding a, i kalsuan tohtoh ding cih pen zong tuni-in ah a kizawn nuam i hi. Jesu in ah hih a gen ma deuh in ah, den a ka sim mah bangin ah numeinu kiangah a cihna sungah, kei zong nang tungah thu kong khen kei hi, ciah inla mawhna bawl nawn kei in cihna sungah, a tungah i et ciangin ah ei i nuntakna sungah zong a kisam mahmah khat hi ding hi. Pasian tawh i kizopna sungah hih mawhna i cih ciangin ah a kimu thei tawh, a kimu thei lo tawh mawhna pen mihing pen a kinei vive hi a, pawlkhatte hi leh kilang, pawlkhatte hi leh kilang lo hi a, i nuntakna sungah i Pasian thu thei gegu napi in i theih zah a i nuntak lohna cihte zong mawhna khat mah hi veve ahih manin ah ei i nuntakna sungah Pasian in ah hihte bangin ah nungta lo in ah, tua bangin ah tua dan nuntaknate khawlin a thakin ah hiah a lian 8 a neu 12na sungah a gen mah bangin ah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding hi ci hi. Khuamial gamtatna a cih ciangin ah a tung lamah numeinu i gamtatna, khialhna, Pasian kammal, Pasian thu tawh a kituak lohna khempeuh pen khuamial gamtatna hi pah hi cih tua a gen, hong gen nuam le hong theisak nuam zong ka hi hi. Tua ahih manin ah ei ZCF mimal kim khat ciat in i om omna munah, i tuntunna munah i kitheih dingin bang hiam cih leh, i nuntakna sungah, i sungah om Jesu Khazih khuavak pen i nuntakna ah vakkhiasakin, tua i vakkhiatsak theih nadingin ah tua a vakkhiasak thei ding pen nang vakkhiasak thei lo ding, nang tha tawh vakkhiasak thei lo ding, ken kei tha tawh vakkhiasak thei lo ding ka hih manin ah Pasian kammal simin, tua Pasian kammal tawh Kha Siangtho huhna tawh i nuntaknate khuavak nuntakna ah nungta in, khuamial nuntakna pen i hawlkhiat a, i nelkhin a, i nawlkhin a, tuate pen i gualzawh ding kisam mahmah hun hi ci-in ah tuni-in ah hong theisak nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah hih tuni-in ah hun tomno khat tawh i kihanthotna sungah Pasian in keimah in khuavak ka hi hi a cih mah bangin, tua khuavak a nei ei ZCF mimal kim khat ciat in i nuntakna sungah tua khuavak i nuntakna sungah i om omna munah, i tuntunna munah a vakkhiasak zo kim ciat ding le ama lamlahna ah ama kammal simin i omna munmun panin ama i awte za in, ama aw tawh kituakin kalsuanin, ama cih bangbangin ah gamta in a nungta kim zo ciat dingin ah i mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen ci-in ah tua zah tawh Pasian kammal hanthotna hong nei ning. I tan kim ciat a dingin Topa in a thakin thupha hong pia hen. Lungdam ei.